Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai enggau aku baru Jessica Chung. Menteri Besai Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin nemuai ngagai Indonesia sehari tu ngambika betemu lalu baum enggau Presiden Indonesia Joko Widodo ti diatur ba Istana Merdeka. Muhyiddin datai ba istana pukul 10.30 pagi tadi tauka 11.30 pagi jam Malaysia lalu nerima sambut menua sebedau seduai baum. Siko diplomat Malaysia di Indonesia berkunsi media sentang pemesai reti awam antara kedua ketuai berdalama ke udah. Kelimpah harinya awam media dekat diatur sebedau kedua ketuai menuanya solat Jumaat di Masjid Baitur Rahim di Komplek Istana. Muhyiddin ti datai di Indonesia urung pukul 4.30 lemai kemari dekat ngabis ke penemuai rasmi ya dalam tempoh kurang 24 jam. Nangkan kenya penemuai ya ketegal peminta ari Presiden Indonesia nya sertanya keterubah penemuai rasmi Muhyiddin penggunanya di Menteri Besar bulan Mac tahun yang tadi. Nangkan kenya, bekau ngau kimpian anti minyak sawit nyadi kelebih lagi di Eropah, Australia enggau Oceania, Muhyiddin madahka Indonesia ngau Malaysia dekat sama-sama mutar ke isu bercipiang sentangnya. Dan inilah bagi memastikan kita dapat melindungi industri sawit, industri sawit utamanya bagi menyelamatkan berjuta-juta perkebun kecil yang bergantung hidup sepenuhnya pada industri sawit di Malaysia dan juga di Indonesia. Sentang isu Myanmar, Muhyiddin Madah, Kuala Lumpur enggau Jakarta ngemerat ke gaya politik ke diatu di menuanya tek sitik singkang ke belakang dalam proses demokrasi ba menuanya. Adalah dikhawatiri pergolakan politik di Myanmar boleh menjejaskan keamanan dan kestabilan di rantau ini. Sehubungan itu, saya sangat bersetuju dengan cadangan supaya kedua-dua menteri luar diberikan mandat untuk mencari kesepakatan supaya satu mesyuarat khas ASEAN diadakan bagi membincangkan perkara ini dan lebih mendalam lagi. Pengudah sains sempekat mutar ke komersial antara Sarawak engkau Petronas maya bulan Disember tahun ini tadi, Perintah Sarawak diatu mekuh ngagai pengawak perkara ke udah dipersetuju dalam sempekatnya. Niteka Menteri Muda Bak Upis Kepala Menteri Undang-Undang Kau Perintah Negeri ngau Perintah Besai ngau matau projek Datuk Sharifah Hasidah Syed Ahmad Ghazali awam tetap dipejalaika tajak menua bertapik ngau pandemik COVID-19. Walaupun dalam keadaan sekarang ini, segala usaha-usaha kita, komiti-komiti yang telah ditubuhkan bersama kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, ya, akan rundingan akan diteruskan bagi terus memperjuangkan hak negeri Sarawak dan mengembalikan hak-hak kita yang belum kita selesaikan. Ya. Hari sempekatnya Perintah Negeri Nengah Petroleum Sarawak Berhad Petros boleh ngatur nyaga ngau berjalan ke semua operasi petroleum ke bekawal ngau pengawaknya rungkai kerja ngulih ke untung ngulih ke petroleum bak tanah Sarawak. Bak awak kesama bisik penyerta equity dalam ngeluarkan petroleum bergulai ngau Petronas Batasik. Nangkan kenyak sentang COVID-19, Hasidah Madah, Perintah Negeri Seruran Matau COVID-19 ngau berbenar age. Lalu bermacam cara dekat di pejalaika dikena nentu ke pengelekai COVID-19-nya ulih ditagang. Dan pusat-pusat kuarantin pun dibuka dan dekat airport pun dijaga supaya siapa yang masuk mesti dari luar negeri Sarawak dikuarantinkan, ya. Dan semua tindakan-tindakan untuk memastikan penularan ini dikawal telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan. Ini pihak SDMC memang fokus, ya, untuk pastikan penularan COVID ini dapat terkawal dengan jayanya di negeri Sarawak. Bisik 16 jenis barang dirintai ke Berserimbai, skim berga maksimum musim pengerami Tahun Baru Cina 2021 diterit ke hari 8 nyentuh 16 Februari itu. Kementeri Dagang dalam menua ngau perkara berbeli ke barang KPDN HCP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi Madah, kategori dekat barang tek dijaga nyengkau manuk, telur manuk, sayur ngau hasil ari tasik. Tajapan pengerami Taun Baru China ti disambut jelan pemesai nitihka standard atur pengawa SOP Nanta madah, peminta ba barang ti diguna ninting hari maya pengerami tetap bisi sereta dipelabaka bisi peminta ke tinggi. Rega maksimum pengeluar, pemurung enggau runchit ti ditentuka iya nya engkeman enggau rega ke diatu sereta maya pengerami. Pengawa bejalaika skim tu nitihka Akta Nyaga Rega enggau Anti Pencatutan 2011 nengah atur nyaga rega barang enggau anti pencatutan mekanisme dikena nentuka untung besai ti enda engkeman 2018. Berita manah ungkup PKS Mikro. Sepenyampau 155 juta ringgit apil Geran Khas Prihatin GKP 2.0 deka dibayar ngagai 52,000 iku pedagang mit enggau jelan pemesai PKS Mikro nengah akaun bank ti udah direjister kena 5 Februari. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka dalam siti penerang ti dipansutka kemari, mensia mayuh tau meresa status apil sida berengkah sehari tu ba laman web Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Ku iya madah, dikena nentuka PKS Mikro endang patut nerima bantu nya sereta nitihka penetap, tetiap peminta apil ti diterima Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, LHDMM, udah diperati tauka ditentuka nitih data ejensi perintah nyengkaum ba renggat Opis Bekuasa Kandang Menua, PBT, enggau Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Timpuh peminta apil GKP 2.0 udah dibuka entara 7 ngagai 21 Disember 2020 ti ngambi kira GKP 1.0 sereta GKP 2.0 nyengkaum apil ti udah dikemendarka. Penyampau semua penerima deka manggai 900,000 PKS Mikro enggau penyampau ungkus bantu iya nya 2.7 bilion ringgit. Ba baruh GKP 1.0 sereta 2.0, lebih 850,000 iku PKS Mikro di serata menua udah nerima bantu nya ti beungkus 2.55 bilion ringgit. Lalu ba baruh pakej nyungkak ekonomi kita prihatin, perintah udah muka baru peminta ungkup GKP 2.0 iya nya bantu sekali bayar 3,000 ngagai PKS Mikro ti nitihka penetap sereta enda kala nerima GKP sebedau tu. GKP 2.0 dipejalaika kena ngelempungka tating penusah orang bedagang berindik ari pengelekai pandemik COVID-19 kelimpah dikena ngangkatka produktiviti enggau servis ngambika rayat idup dalam pengelantang. Kelimpah ari nya, inisiatif bantu GKP tambah tauka GKP Permai baka ti udah dipadahka dalam pakej bantu nyaga ekonomi enggau rayat Malaysia Permai mungkur ungkus tambah semak 830 juta ringgit. Bantu nya deka nguntungka 815,000 PKS ba serata menua dalam timpuh atur nagang pemindah PKP ti deka nerima bayar 1,000 lalu 35,000 iku agi PKS di luar kandang endur PKP deka nerima 500 ringgit. Ensabi, iya nya entara pemakai ke endang tebilang ba Sarawak, tebal agi komuniti Dayak. Kitai suah meda ensabi tu ditanam tetiap kali orang rumah panjai bumai. Tang kemaya hari tu ensabi mudah ditanam lalu tumbuh ba timpuh ke pandak. Ensabi bisi potensi dijual sechara komersial sereta meri penguntung ke mayuh ngagai orang ke bekebun, ku Chairman Tanaman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Rampangi Kuplenyi Paji madah, peminta ensabi majak nambah lebih agi di Kuching. Tidak heran kalau kita dapat kalau satu bulan kadang ini senang. Ia mat 1,000 ringgit, 2,000 ringgit terpulang kepada anda. Kalau terutama kawasan greenhouse, dipanggil sistem pelindung hujan, tak ada masalah. Kamu tanam, okay, boleh tinggal ke sana, cuma yang tegas tadi, buang rumput saja. Itu yang perlu. Ensabi kena habis dijual ulih digaga jadi kasam. Kasam sabi mega nerima peminta ke cukup tinggi ba market menua tu. Untuk ini daripada keluar daripada ladang biasanya saya keluarkan 1 kilo 6 ringgit. Apabila sudah dijeruk ataupun dikasam, okay, dia 350 gram mencecah 6 ringgit. Maksudnya kalau 1 kilo masuk lebih daripada 15 ringgit. Kok pedaja sayur Gelin Ringkus madah peminta ensabi ndang majak nambah tang bekalnya agi kurang. Tu manang kesentang pekebun setempat bisi peluang nanam ngau nyua ensabi. Lalu ngujung ke mantu nambah kasil penatai sida. Jadi ya permintaan tu nang mayu. Tang laban musim hujan tu musim landas tu nang nadai bisi utai berkenya. Permintaan memang tinggi lah, so kami harap kepada petani semua tolonglah bolehlah bekalkan lebih banyak lagi lah untuk kami orang digalakkan untuk tanam lebih banyak lagi lah. Pengerembai berita COVID-19 di Sarawak. Bisi empat kes pemati baru ketegal igi penyakit COVID-19 direkod ke sehari tu. Semua kesnya direkod ke Bak Sibu. Tu nyadi ke penyampau semua kes pemati ketegal virusnya nambah ngagai 48 kes. Berbangunnya bisi 178 bernama kes baru ke ditemu di Sarawak nakak ke sehari tu. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di negeri tu nambah ngagai 5,272 kes. Nangkan kenyak Sibu mengkang rekod ke penyampau kes ninting hari pemadu tinggi. Ianya 67 kes, Bintulu 24 kes, Dalat 23 kes, Kenawit 21 kes, Kapit 10 kes, Miri 6 kes, Suang 5 kes, Semerahan 5 kes, Kuching 3 kes, Matu 3 kes, Selangau, Sebauh, Peluru, sama belak 2 kes, Ngau Serikai, Bau, Subis, Julau, Lawas, sama belak ngerikut ke City kes. Kuching teriputkan jadi status jingga dari status mirah sepengudah ngerikut ke 35 kes berampit setempat dalam tempoh 14 hari keudah. Entudi kenya antara kluster KG aktif, bisik 14 kluster, kenyengkaum dua kluster baru, ianya kluster Sebangkoi, Sri Aman ngau kluster Jungheng Bintulu. Terus jaga pengelikun ngau pengerai diri serta kemeran ke norma baru. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu.